Prezidente UPTT lansa kolleita hare kooperativa hamutuk hektare 14 iha munisípiu Lautém. Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste, ho Sekretáriu-Jerál UNISMA, ativista pró-RDTL Jaime Soares da Costa, hamutuk ho membru Mini Brigada Konsentrada Rejiaun Lautém, kontinua kolleita hare kooperativa hamutuk hektare 14 iha fatin kooperativa Teinara Bui Homau, suku Serelau, sub-rejiaun Lautém Vila, rejiaun Lautém. Iha biban ne'e, Prezidente UPTT Ivo de Jesus Sequeira iha nia entrevista ba jornalista hateten, tempu ona Estadu no Governu tenke implementa ona lei inan nian, artigu 138 kona-ba organizasaun ekonómika, tanba liu ona dékada rua resin mak RDTL restaurada hamriik nu'udar Estadu independente, livre no soberanu, maibé Timor-Leste nia independénsia ekonómika seidauk metin, liuliu dezenvolvimentu iha parte produsaun agríkola nian, sei hala'o de'it husi setór privadu no setór kooperativu, enkuantu husi parte setór públiku nian sei paradu hela. Foin ka RDTL nia artigu 2, númeru 2, katak Estadu tenke hakru'uk ba Konstituisaun ka lei inan no lei-oan sira. Estadu tenke hakru'uk ba kumpre mós ba artigu 138 kona-ba organizasaun ekonómika. Liu tiha dékada rua maka RDTL restaurada hamriik nu'udar Estadu independente, livre no soberanu. Maibé ita-nia independénsia ekonómika sei la ba oin. Tanba organizasaun ekonómika liuliu ba produsaun agríkola Estadu ka governu, ita hala'o de'it setór kooperativa, setór individuál, maibé setór públiku sei paradu hela. Tuir organizasaun ekonómika, ho artigu 138, organizasaun ekonómika nia koezisténsia ho setór públiku, setór privadu, no setór kooperativu, no sosiál, soin meiu produsaun nian, katak setór tolu ne'e la'o hamutuk. Nune'e Estadu hakru'uk ona lei inan nia artigu 2, númeru 2. Entaun, Estadu no governu tenke kumpre mós prinsípiu konstitusionál, artigu 138 ida-ne'e, hodi dezenvolve setór públiku kona-ba produsaun agríkola. Tuirmai tan, Estadu nia rai produtivu abandonadu, liuliu iha tasi-mane. Nune'e presiza halo ba produsaun agríkola estatál. Nune'e eduka, organiza no mobiliza ita-nia foin-sa'e sira atu halo servisu ho Estadu ninia mákina sira ka tratór sira ne'ebé hada iha fatin-fatin, hodi bele intensifika no diversifika kona-ba produsaun agríkola estatál. Liuliu produtus oin ne'ebé ita hetan, di'ak liu ita lori ba Estadu nia sentru lojístika nasionál, hodi distribuisaun ba komersiantes sira. No mós Estadu nia rai-bokur barak maka abandona loos. Maibé Estadu no governu fó liu atensaun ba produtu importadu, liuliu sosa foos husi nasaun seluk. Produtu ne'e kaer ho kímiku, rai ho kímiku. Nune'e ita-nia povu ki'ik sira kuandu konsume, Ema barak maka tenke moras, barak maka tenke tama iha ospitál. Entretantu, Prezidente OPTT mós kontinua husu ba Estadu ho Governu atu labele fó liu prioridade ba produtus importadus ne'ebé sosa husi nasaun seluk, tanba produtu hirak-ne'e barak mak konserva ho kímiku ne'ebé ladún di'ak ba konsumidór nia saúde. Enkuantu tuir planu, Prezidente OPTT ho nia ekipa sei kontinua kolleita tan hare kooperativa iha rejiaun Baucau. Ukun rasik an!